Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Kastoy nga rudan ti surat ni kalafing tayo at Jerry iti Nueva Vizcaya. Ken ka Mang Bianong. Sakbay man pa ti amin kablaawan kayo amin mangbukbukal iti Lady L Productions. Maragragsakan ken marayray awak at dumdumngeg kadagiti drama gayon kay ipatpatangatang. Sapay kumata saan kayo maumuma mangibingbinglay iti talentoyaw kada kamay dumdumngeg. Ta sabali nga mente apilyaw dramatista ti Salang Productions Baguio City Company nga itan ket Lady L Productions. No iti produkto kumaket branded kayo. Iso sapul-sapulan may te panagdrama yaw. Talaga makapaaway no da kayong tiag drama. Makapnag ti portrayal yaw. Orel agbangki-bangking matingiwat may adumdumngag. No daytay agngar-ngaryat ti dengdenggan may karakter dramatista ti Lady L Productions. Naglalaing kayo amin. Walang tulak kabigen. Iso big thumbs up Mang Bianong with palakpakpay. Nagganasin pagayam. Agasundat ngay pagayam Jeray. Pagpalpalakpak mati. Lapayag may. Iso naawisak mo ta nagsurat malaksida kay kayat ko te panagdrama yaw, kay kayat kumot at dengdenggan te tunggal balakad mo Mang Bianong. Kastoy man nga raw nga irugek ti amay. Ada ka din tinapilim ka dagiti nag-apply ng agbalin na driver mo? Adan Nasayat mo. Manon dagiti nag-apply ng di ka pulos nakapili. Kasano kat awan ti kayat ko kadakwada? Sana bale, tadan napilik. Sino nga'y kadakwada? Ni George. Jay katauran kadagiti aplikante? Wen, kayat ko ti panagsasauna tanadayaw. Panagkunakat agkaalaan kami. Nang runa kat da kamin to ti kanain nga agkuykuyog no daytay agbiyahe amapan mangkita iti pwesto ta iti syudad. Nasayat ni Arno Kasta, tani. Adumot yas asikaswak dito eh. Saan ka makamaneho no daytay agluwas ka amapan ijay syudad? Jerry, agluwas kaming ka ni George. Sige, Regina. O, George, di mo baybayan ni Regina, Annadam di pa nagmanehom. Wan, sir. Di kagdanag. Tadyak baybayan ni Ma'am Regina. Nadak aka na yun. Agyamanak. Agtalikak ka, George.
Kompleto ti asawak apim manaw akadwam. Iso kompleto mat nga rog nga isang patmawan. Areglado, sir. Awan parikot iti dayta. Nalang arudan, mapantan George. Tadi takat maaldawan nga agbiyahe. Mapan kami, Jerry. Sige, umawag kanto nung makadanon kayo iti syudad. Ay, nabambanuga ka. Kasano kat nawatiwat mat ngamin ti biyahe yo. Huwan nga rod. Kunak man no, di kalman ti sasangpat yung ni George. Dapay ngamin inasikaso kiti pwesto. Nagado ngamin ti aggatang, katsak maitadak iti agbambantay ijay. Kastaya, Kaya't kung arudan ti agyan langan iti syudad, tapno babantaya ka na imbag ti pwesto. anya? Sigod mo't amapan mo lakit kita ni Tilinawas. Ngamdi mo kaya tagyan ijay. Tadamot la pwestuta di ti Vizcaya. Sikan ti mga sikaso iti adda ditoy, tasyak ti mga sikaso iti adda iti syudad. Sapay agbiyahe akmanan inton bigat. Anya? Kasangsangpot mo lang nga magbiyahe ka man eh? Adno arod ti rumbang nga sikasuan, iso akapilitan nga agbiyahe akmanan. Jere, ayan di asawa. Jakmeten makikita tunggal umayak di ti balayaw. Nagbiyahe naman na nagpasyudad, tatang. Anya? Tunggal umayak di ti balayaw, nagbiyahe di asawam. Kat no nagbiyahe manan edi na minsan ngal daw, ti amok madanon ko itaan. Nagbiyahe naman ni George sa driver na itay bigat, tatang. Ay sos, sa balin samot na biyahe ti aramidon di asawam, Jeray. Anya ti kayat yung asawan, tatang. Biyaheng impyernon samot kan ti kukuan na. Ni tatang mat, tilay bagbagana. Kasanaw kat saan matan ama ibalbalay apulaos. Awan pailat anak yaw ngam sana makataltal na diti balayaw. Manipod at dan driver na. Gagangay iti negosyante, tatang. Busy ang mga asikaso iti business may. Busy mat akanayon iday. Ngam agawid nga agawid no kwa. Sana kasi ta saanan matatao dito'y Biskaya. Kita mga no, adamot sideline na. Agpaiso si ka. Jack malipatan din nakita ta. Grabe talaga. Grabe mo ti panagkatawa ni Regine. No kasangsango na ni George. Naghalas sa kitahan tilangadang agkatkatawa. Kanayon lang harudan nga isuda tagkuyog na agpasyudad ta. Nag-isuda man yung tagsangsango ita, tasimang patdan. Nakadagdagat na matlaw na yan. Sa balay at talaga tinadlaw ko kada Regina kan ti driver na mangbiyanaw. Oray ti amak kat makadkadlaw mo tayo. Kasla din makikita ni Regina no daytay sumangpat nga aggapo ijay syudad tanilatan George ti kanayo na kasangsango na. Iti na minsan kinasaritak ni Regina nga asawak mangbiyanaw. Regina, panagkunak, agin na nakapay. Saan ka na mapan ijay syudad italawas? Ne, apay ngay. Nagado ti maarami di jay. Agbiyahe kami manan ka ni George sinton bigat. Kat no nagbiyahe kayo lang iti Kalman? Adong arod ti rumbang amaramid ijay. Saan ama ba din abaybay akti pwesto? No kastangarod, doat ang agbiyahe. Sumurot akmat amapan ijay syudad. Kasaritak di kadkadwa kiti pwesto dito, itay supay lati makaamo bayat ti kawan ko. Anya? Ay, saanan ang masapon na sumurot ka, Jerry? Dito'y kalaangan. Si ka ti makaam mo dito'y, tasyakmat ti makaam mo, ije syudad. Ay sos, agreedam ka, Jere. Ang mga no, yak akaran ni Regina dayta alipuspos mo. Yak akar na lang arudan talipuspos mo. Rogrogitan na pwede ta tok-tok mo. Ay sos,
Kasi kamat no, pudno tiyatap ko, anak ko. Iso nga agridam ka, tamang no, agbalaw ka kat sabalin nga arpad ayan na. Hindi tatang met. Tila'y bagbaga na. Kat no, sabalay ti gargaraw na. Saanan anormal. Iso nga agridam ka, Jere. Dakkel di pa nagtalik ko ka ni Regina, tatang. Ijay driver na ngay. Adda pa nagtalag mo. Sapay natara kay jay driver na kay. Ang maday, di makikita ka panagngir-ngir sina. Jak magustuhan. Awan pa nagtalag ko kan kuana. Agisim-isim nga miniti bangbanger no daytay makita ka kaduanan ni Regina. Saan na bali, tatang? Amukon, taramida. Masahyam da ito'y abaga. Nagsakit ngamin na talaga. Naktanganak ngamin iti nagatindog a biyahe ta. Ay, wala. Di talaga yan. Masahe. Ay! Maria ka ka mamasahe. Ay! Agkal na ka ata, masahin ka. Maria ka nga ron. Nagalasan day kahit surayo dito'y kotsay. Kaskala aggatal matan Regina. Nagampang day takatawam. Ay, ni tatang mat. Anya kumangay tinagalas iti langami. Kat agpampamasahe aklang ka ni George ta nagsakit ngamin ti abagak. Dakda kayo laang diti kotsay? Ngem agpampamasahe ka dita driver mo? Adula amin. Alangan mo ta mapanak pa ilagpamasahe iti sa bali Kat adala nga rudon dito ni George nga muna ti agmasahe. Man nakibiyang kayo mo ta katugangan. Naa, sapay naggalas di pa nagsungsungbat mo, Regina. Talaga mo't namin. Ay, George, nalpas mo ti trabaho mitangal daw ta nakasangput kayon manipo diti biyahe yaw. Isa pumanaw kan. Ha? Distansya ang matbasit day ta amaw. George, umay ka payak kape. Sakbay mo daw. Pagday tanda kita awanan bain. Okay. George, Regina, umasidag kayo man pa'y ditoy. Oh, ada ka mo't gayam dita, Jerry. Wen, inururay kayo. Sir? May sakaman. Jerry! George! Karanggadyang ka? Kaya't mo ta itapal ko di tarupa yung dagiti ladawan nyo, ha? Sir? Ladawan nyo dagito yung aging inagag baboy! Jerry! Pumanaw ako na. Hoy! Isurot mo dahi ta babae na pumanaw ka. Anya? Ala, tumpuak kan dito'y balay, Regina. Awan ti ure anya nga itugot mo, kastamot ti kotse, takukwa kami da kita. Nagrigrigatak kami, ti kinanam ay alaklak amam iti danak. Isa pumanaw ka, kadwam dahi ta lalaki. Diyak kaya ta nakadin na ti baboy, akaskin ka! Napunas namimpinsan ti panagayat ko ken ni Regina mangbianaw. San kami pa'y nagkalaysa kan awan ti anak may ngem nakilalaken iti mismo at driver na. Ket tinasakit naduktalak asaan gayam napnapan iti pwesto me ijay syudad. Sigun iti imbaon ko amang paliew iti amen at tignay na. Ket naalaan na pa'y ida iti ladawan iti lalaki na bayat ti panagin inagagda. Simurot nga raw ni Regina ni George iti ipapanaw na mangbianaw. Naglabas nga raw ti panawain na amok ni Trina. Kaya't kan ngay kalay sa Trina. Saan ka napaluspusan? Sigurado ka ka din iti dayta, Jerry? Wala. 100% sure. Kaya't kan ngay kalay sa. Ay ayatan ka unay-unay. O sige nga, Rod. Sikat yung makaam mo. Ha? Agpaiso? Makikalay sa kan kanyak? Wan
Narigatan, ang mga nagbali ti panunot mo. Saan to, Apolos? Ikalay saka talaga. Tamang ano si katagbaliw ti panunot na. Anya? Saan anya? O sige nga Rod, nakasaritak to ni Tatang, maipapan ka na ka. Maya taklaunay no kayat mo nga ikalay sa ni Trina anak ka. Bareng no aganak, ta saan mo't nagan anak ni Regina kinadenden nam iday. Uwan Tatang, kaya't kumutan ti madani ti anak. Tapno damot ti ganas, ano dahi tayo mabambanog ti tao nga agtrabaho. Amok kami ni ada anak ko, apang ipaayak iti pagbambanog hak. Kaya't kumut ang mapadasan kan marik na, no kasano tarik na, no dahi tayo sabtenak ta anak ko no sumangputak iti balay may. Isaus, kaimnasan day tarik na anak ko. Mapunas adagos ti bannog mo, no anak mong ti mga rakop kan ka. Amang ano, malipatan pa'y ti arakop ni bakit mau, no kasta. Dahi tangaro ti ibagbaga iti gagayim ko Tatang. Iso nga ikalay sa ako ni Trina. Tapno agaramit kamin iti Jerry Abasate. Una, approve day ta anak ko. Mabit lang! Umayad! Jerry, Ha? Rina, angat ko kuwang dito eh. Kun apay kasta tilangam. Pasig alitom day tarupam. Kaslalim momboy pa'y taglawlaw da kita matam. kinapkabilnak ni George. Anya? Itatawanan ti pakairanudan na kanyag. Tawan mo tanti kwartang manipod nagsinata. Kanayon kami nga agapa. Kat kabilan nakpay. Apay nga, di mo pabalod no kabilan na ka. Sa nabali ta pinanawak ko na. Idyo kayatan ti makidanakan ko na. Ha? Kasya nak, Jerry. Awatan na ko, ma. Pakawanan na ka nagiti nagbasulak kan kay ti kalabas. Agsubli akon kan ka. Anya? Kasya na ko, ma. Naamiris ko si kagayam ti ayayatag. Isang agsinublyan ta ko, man. Ita ta agregat ka? Ita ta kabilan na kan ti ex-driver kan ex-lover mo? Agsublikan kanyak? Nagpuskol mo tan derupam, Rina? Jerry. Diyak kaya't nga dati makuna ni Trina ano ubiyak. Noong umay ka pa lang dito eh. Adan, nobyam. Wen, katdandanin ti panagkalay sa amin. In your dreams mo, tanok sinublian ta pa, Rina. Jakon sublian, tinalpas ko nga imbakwar. Nagkalaysa kami nga raud kini Trina Mangbianaw. Ngem saan latang agsarsardeng ni Regina nga mas asidag kanyak nga ora ibagbagak nga adaywan nak. Kung kunak ajak kayat nga agpanunot iti maday ni Trina, may papan kada kami, ngem saan nak na ipangpangag. Kuna na makigaygayim lang kanyak, tas sigod kanumot nga addate, nagkadkaduan may. Amok man nakaawat ni Trina nga asawak mang biyanong, is jak kayat nga abuswan te panakaawat na. Anya nga tatirong bang aramidag, tapno dumistansya ni Regina kanyak. Sabali nga main te, madmadlaw ko kankwana mang biyanong. Amok saan laeng panakigayam ti kayat na, ta lalaki akmat makarik na ite, paripirep te babae. Tulungan na kumay ti daytoy pakarikutak mang biyanong. To'y pagayam kan kalafing mo, Jerry iti Nueva Vizcaya. Maminsan iti biyag, makunami ti bagayem nagayat ka nalabas, te makapasoron la apaset na, no daytay gagwenda ka.
No kasano ti kinaunag ti panagayat mo, katukad na mo ti saem nga ipalakamdakan ka. Ket di mo malikli ka na sa ludsudan iti bagem, no anya ti nagkurangam. Ket jay tao nga inayat mo, di man la makontento kan mangipatag. Pagayam ko Jere, kasarita saanan ang nainkalintugan ter aramidan na. Ipalagip mo no apay nagsina kayo, nga adda pakainaigan na iti panagtalag. Ibagam saan kayo mapalain maaddaan pa'y iti relasyon. That's right. Ibagam ni kaano man awanan ti paset na ditapusom ket agdagdadaan laeng iti panawon na amang surot-surot pailakan ka. That's right. Mabalin mo nga iparupa no apay nagsina kayaw. Ngem kasapulan kalmado ka mangibaga kadagita balikas. Diretsa dakkel ti kaipapanan na dayta. Kasapulan nga aramidem. Ipalakam mo seryoso ka kontrolado mo ti amen. Asaan nga inaangaw dayta banag. No saan nga agkurre dagita, saan mo nga ikaskasaw. Alright. Ket no ti ex mo, kat patuloy nga idildil na ti bagina, maikontra iti pagayatam, kasayaatan, no mangisad ka iti boundary kan kuana. Ken ibagam kasapulam ti distansya. Mabalin mo nga ibaga di mon kayat makita, di mon kayat kasarita. No saan nalatta nga ikang kanaw dagita boundary, dayta ket may saakita ti harassment. That's right. Ket kasapulam ti mangala iti mabalin bumalaet tapno maipakat dita ti lintay. Alright. Hala, kastan papagayam, agingga nga iti sumarunumanan nga intay panagdatanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!